TTAADC ni CEM ni twi dumung bai bini MDC fund ni rang bai o manwi khwnwi bakjakmani. Tamni bagwi hinkhe chwng sai mankha, chwng oro je 201 ta catering team no je manwi rwkjakmani, oboni rangmari wngkha kaisa catering ni, kaisa catering no 27,205 taka khe aboni budget khlaijakmani. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chwng koktwmani bising sai mankha tini oro jonosobha hai khe kotorma lukurok belai kheno kwbang khe phaimani mari chwng nukjakha. Tamni bagwi hinkha hwnkhe obo hai je catering, Tripura hasteo TTAADC ni haphangni bwkhaktwi obono puila laibuma swijakkha. Tamni bagwi hinkhe obo haino MDC fund ni bwkhaktwi 20 kila bakma amchaini, TTAADC ni haphangni CEM ni twi dulma bai obo hai khe 201 jona belai margin kotor team no tini omo hai rwjakmani. Omono tini TTAADC bwkhaktwini uansukmung hwnkhe community base, community no Tiprasa rokni community rokno kuchugo tisanani bagwi obo hai naharmung hwnwi CEM ni bwkhaktwi sajakmani. Phiyaba chwng nugwi mankha oro o nwng nugwi mankha norok naidi. Ko pura oro tamo tamo item tong obono chwng kisa nongno phunuknai. Tharuk tongo iko tharuk. Ekta item. Obo khe dui, yakhep. Omo bo yakhep. Oro tharuk, iko tharuk. Hwnkhe balting, balting. Jotono ang step by step, mane item kaibwswk norokno phunuknai, norok lekhai tongdi koita item. Obo khe sosa rok kwjaknai. Omo kasla, iko kasla, sosmen, sosmen kainwi, hwnkhe takari kainwi, karai kotor kainwi. Hwnkhe oro tharuk bo kainwi, kathi, kathi omo kathi kainwi iko. Obo kathi kainwi, hwnkhe tei oro o iko tharuk mai thakijaknai iko, obo hai. Omtwi hai khe ek item bwswk tong oro ang sanai ekta, duita, tinta, charta, pasta, soita, satta, atta, noita, 10ta. 10ta item, kaisa kaisa team no 10ta khe item rwjakha, obo 201 ta team. Hai khe ba bini rangmari wngkha 27,205 taka rang swbaiwi. Obo hai khe TTAADC ni bwkhaktwi MDC fund ni rang bai 20 kila bakma achukthaini TTAADC o batai kwplai wngjak CEM Purno Chandra Jamatia ni twi dulmung bai o bakmung panda norok nugwi mano. Tamoni bagwi khe norok nugwi mankha na yango naidi. Iko ekdom kwbangma borok rok obo hai khe je khlaijagwi tongmani o jaga o omo haino chwng nugwi mankha belai kheno discipline khai iko yang oro jotono phita group group khe rijak. O group group ni bisingo no omo hai khe chwng norokno phunuknai ang o chini TTAADC ni CEM ni twi dulmung bai MDC fund ni rang bai je khlaijagwi tongmani obo hai khe tini chwng nugwi mano. Hwnkhe TTAADC ni CEM ni bwkhaktwi oro bo bacharjak tabuk no bak sinai baknani bagwino chwng bo bai kisa kok salainai obo hai khe je tini hai salo je omo hai khe TTAADC haphangni bwkhaktwi je puila laibuma swijaknai omo hai khe 201 ta team 27,205 taka khe je babe rwjagwi tongo community base no twi luku o lukurokno chubachu mani. Sir, omo hai khe je initiative najak kha TTAADC haphangni bwkhaktwi ADC achaimani manmani yagulo bo tini no puila chwng nugwi mankha obo hai khe mela hai khe je babe rwjagwi tongo community base. Bo phai ma tong omo hai khe je chubamani. Belai khe puila o hambai ma rwo bo chini bubagra no, tani khe chini bubagra ni uansukmung bai no tini chwng omo hai khe khailai ma o. Tini chwng borok no hamjakmani mari, value hisab khai kha hinkhe onek kom wngwi mano. Phiya ba chwng borok ni mwkhang nai kha hinkhe joto no khatung laijak, tongthok laijak. Omo no hamjakmani kaisa mari hai se chini community no chwng development khainai, thansa khainai hinkhe chwng hamjakmani mari chwng omo hai khe bagwi no khai manai hwnwi tini khailaimani belai khe khatung kha. Ang nije personally bo haino omo hai aswk expectation khaiya je chini lukurok, chini public rok aswk khatungnai hwnwi ang bo kha ka maya. Phiya expectation ni besi wngkha borok, Maharaja no chwngno hamjakmani tini no teibo kaham khe swrai swrai khe nukha. Chwng nugwi mano tai alka kubun rogo je omo hai khe bakmani yagulo bo belai kheno seklai phuilai omo hai khe je bakmani. Tini chwng oro nugwi mankha jotono discipline babe, discipline khlaiwi no joto raida twi system by system je khlaijagwi tongmani. Obo hai rokno, bo hai khe nwng khe bo puila ni simi da omo hai khe phwrwngjak je discipline wise tongdi ba chwng system by system khlainai. Bo hai khe kuno phwrwngjak kwrwi je thik khe tongdi hai rok hinwi discipline khe maintain khaidi rok hinwi sajak kwrwi. Phiya ba koisano oroni o karjakliya, jotono makha, hinkhe naisingwi no line by line, jebabe chini officer rok, chini staff rok arrange khaikha je VC wise, para wise, group group khe khaijak, hinkhe jotono janja oro nugwi tongkha je chini VC o aswkta manai, chini VC o aswkta para tongo, hinkhe jotono arrange jehetu kaham khe khaijak ba aro no jotono kuthumwi systematically borok phaibaikha hai se. Tripura hasteni ADC manmani yagulo obono laibuma puila aswk kotorma khe khlaijakha. Nono bo nugwi mankha chwng tini interview naphuru belai kheno mwnwijak mwnwijak khapang tongthogwi kok samani. Bobo hai thinango bwskango teibo omo hai rwija mano. Phainai salo chwng jodi thansani bisingtwi omo hai khaikha hinkhe omo to tamo chikensa manwi khosi. Teibo kotor kotor chwng adai khaimanai Maharajni netrite chwng chini chobano chwng success khailaiwi, chwngno jephru raijo dokhol khaiwi chwngno sason khaiphru hinkhe. Karon chwng jotono saimano je Agartala o tabuk sason khai tongnai rok chini ADC amchai o hinkhe chikon chikon samungno sasi khainani borokni knowledge bo kwrwi, ichha bo kwrwi, tei tamo sinai o problem bo saimaya hai se. Chini Kila amchai o twma problem cholai tong bo to borok bo saimaya. Agartala o tongtwtwi borok planning khaimani to chini amchai o twma samung nang bo to bahai khe si sinai ba. Chwng jehetu parani torwi logwi phaimani parani problem chwng saimano, chini kami amchai o twma problem tong. Thik bo hai khe joto bai mililaiwi kok salaiwi joto kami o chwng guriwi silaimani je kamini problem twma bo chwng kaham khe saimano, hinkhe borokni bagwi twma khaini nang bo bo chwng sio. Phiyaba chini oro samortho kwrwi, chini oro power kwrwi, chini oro rang kwrwi, hani bagwi chwng khaimaya. Jodi chini bubagra netrite chwng bwskango haino hai chwng ADC o jonogonni chubachu bai phaiphi ha hinkhe omo to tambo chikingsa sikho. Teibo chwng kotor kotor samungno khaimanai jeta chini public uansuk wngmaya, omono chini bubagra netrite chwng khai phunuknai. TTAADC haphangni bwkhaktwi je nugwi mankha, kha kaham bai kha kuar bai khlaikha hinkhe bebakno khlaimano. Obo hai tinini ekta mukumu muitu khlaijaknai je khlaijakmani. Obo hai khe tabuk je bwskangni election no naharwi tamni bagwi khlaijakha? Obo khe clear. Actually, bwskangni election no nahorwi khaimani ya, jehetu timing. Swkang puila tamni bagwi khlailiya hinkhe, obono tei bisa swkang rok bai ADC ni election ni kasuya sini. Bo to puila ono ang sakha, ani speech o bo ang sakha, je chwngno fund rohormani quarterly je rang roni tongmani bono quarterly maintain khaijaya. First otho bosor suru wngkhe March ni April o phaikha hinkhe no April o no bosor kaisa ni pura rang roni nango rajya sorkar. Hinkhe borok rang pura roya do. Quarterly ro 3 mas por por, 3 mas por por. Tabok hinkhe 3 mas no sasi maintain khailiya. Jephru January o, January, February, March ni 3 mas roni tongmani bono khe ta khe monthly sing paisio. Hinkhe chini yago jehetu rang phainai phaiya, chwng kaham khe saimaya, tani hinkhe state government budget o approve khai phano chwngno timely rang roya ni bagwi chwng initiative namaya. Hinkhe je tabok monthly khe rang phaimani aro jaga MDC fund bo chwng puila o 25 lakh, boni pore 25 lakh, tabok 25 lakh. Tin bak khe si chwngbo rang mo ma khaisi, allocate ma khaisi. Hinkhe bono no puila o je rang phaimani 25 lakh, boni pore 25 lakh phaimani ang muthwi tongkha, jehetu ang uansukgo ek loge khainai hwnwi. Hinkhe tabok last o phaikha 75 lakh ni wngkha, aphuru no omo samung chengjak khaisi. Actually omo ADC election bwskango ang khainai hi tongmani ya. Fund crisis ni bagwi si, fund allocate wngmani dape dape wngmani bagwi si fund stock khai ek loge ma khaisio. Karon swkang to khaisongmaya rang kwrwi hinkhe chini Tiprasa ni bisingo bo omo hai supplier rok advance roi nai nini rang phainai hi hwnphano romanai bo kwrwi. Hinkhe hani bagwi chwng swkang khaini muchuk phano khaimaya. Hinkhe o jora o kwlai kha hai se. Hinkhe tei kisa chwng nugwi mankha Tripura haste gwnangwi je ADC amchaio tongnai Tiprasa je 19 tribes je tongmani, aborokno kitingwi chwng nugwi mankha community hall, jebabe lai thangjak salnwi salthamni swkango bo chwng nukha. Nini bisingtwi bo chwng nugwi mankha je community hall je inauguration stone laying je khai tongmani, abo khe budget romjak de na romjagwi da abo stone laying khlaijak na estimate cost bwswk khe khlaijak abo? Budget romjak already no 25ta community hall ni bagwi 98 crore thangnai. Chwng honestly chwng sakha hinkhe chwngbo ADC o chalokmani 5 bosor kaha, chwng kisa le experience wngkha, chini oro rang omo hai allocate wngnai phainai chwng sai mano. Hinkhe hani bagwino chwng bono initiative nawi tabok administrative approval expenditure sanction khaiwi chwng tabok initiative nakha je 25 ta community hall ni 4 4 koti thangnai. 4 4 koti ni almost 98 crore chwng thangnai. Hwnkha hwnkhe omo boni tenure bo tongo, jehetu 18 mas ni bising complete khainani schedule tongo. Hwnkhe 18 mas o chwng dape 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 rang rwui thangnai. First phase, second phase, third phase omo hai khe final bill rwani moto chini oro rang kuloknai, omo hai khe hisab khaiwi no omo already financial calculation khaiwi no omo khaijak. Oroni o mane baksa borok sai mane, mane allegation rwnai rok to sai tongo, boroni ADC rang se kwrwi, mane vote bwskango hai khe khaiwi hi sanai rok bo sai tongo. Omo waisa administrative approval wngjak, expenditure sanction wngjak, tini kok no tongo, hakim lore phano hukum loriya hwnwi. Tini Maharaja kwrwi wng phano, Purno Chandra kwrwi wng phano, omo waisa sanction wngjak, omo samung chengjak, omo samung chengjaknai hai se. Tini Purno Chandra no vote rwliya, Maharaj ni dol no rwliya, thik ase juda sorkar phai phano omo ma khainai hai se. Jebabe mane omo executive committee achuk laiwi decision najak, omo no cancel kebo khai maya, rang bo phaiya wngya hai se. Systematically rang phainai hi hisab khaiwi no khaijak hai se. Hwnkhe tei kaisa sir, chwng lukurokni bagwi, je lukurok saimannani bagwi, kebo kebo to sai tongo, election bwskango stone laying khaio, kintu construction buphurungno kebo siya. Abo khe je tabuk stone laying khlaijakha, aborok khe construction buphurung simi chengjakno ebong borokni time bwswk rijak tongna? 18 month construction complete khainani bagwi tongnai, already tender float khaijak ha. Norok net o naitugwi, potrika rok naituk kha hinkhe nuknai hai se, tabuk tender already nokhajak hai se. Tender omo to mane 25 ta ni 25 ta no nokhajak tender, omo process wngnai. Omo tender wngmani pore borokni je prokriya tongnai, acceptance wngnai, work order wngnai, boni pore samung chengjaknai hai se. Omo to purapuri tabuk je agency boni upor nirbhor wngnai je bophro bo samung starting khainai. Chwng to kuno agency no daiti ni chen rwdi hi hwnmaya. Tani khe borokno time period rwjak tongo 18 month. 18 month no bo tabuk tangya, ek bosor tangya khe pha tong tongmao. Bo last 6 month o phano pari rwmao hai se. Karon contract khaijak bo bai 18 month o ma pai rwnai hwnwi. Hwnkhe bo 18 month jora to chwng je contract no rwo, agency no rwo, bono to ma naisinai ble. Hwnkhe aswk sani public rok allegation roi tongha, tabuk sa si chengjaya phu, omo dalar si phu, ho hwnkhe to chwng mungsa sawani oro jaga kwrwi. Kintu tabuk tender nokhajak, borok tender acceptance wngjaknai, tabuk election ni code of conduct wngya khosani no joto prokriya khaithai bo pai thang painai. Tei kisa sir clear khaina muchungo, lukurokni bwkhaktwi election je bwskang to phai tongo, tabuk bo declare wngya kho. Election declare wngyani swkang kuno kaisa swk phano obo hai khe construction chengwi da manno? Community hall to construction tabuk chengma glak, tani hinkhe tabuk tender nokhajak, jeta kwbwi kok nokhawi borok bophro borokni procedure painai, tender drop khainai, submit khainai, acceptance wngnai, bo to kisa time nang ble, je time nangmani mutabek borok jodi aswkni bisingo acceptance mamani pore work order roha hinkhe aphuru borok chengnai. Je election ni swkang jekha ma chengnai bo to kok kwrwi. Chini target to borokno 18 month ni bising pairwnai bo si chini nahormung. Sir, tabuk je obo hai khe community hall je tangjakmani, tabuk bo baksa udbodon khlaijakya tongkho. Hai khe ba TTAADC ni bwkhaktwi je sub zonal office je tangjagwi tongmani, abo bo baksa paibe. Abo khe o terms o pada paino bahai? Sub zonal office to maximum no paikha, tabuk inauguration khaini baki, internal ni samung rok kisa masa tongkho. Bo mane tabuk declare wngya khosani thung paiwi sub zonal office hinkhe inauguration wng painai, tabuk Kila ni bo inauguration wng painai, Twimodu ni bo inauguration wng painai, Kaladepa ni wng thang painai, wng paiha. Hinkhe tei to kwrwi je mane tangjak rok, paisoya kho rok, bo to mane paisoya no tongnai, bono to inauguration khainai hin log logi to pairwi maliya hai se. Je boni time period bo tongkho. Jemon tamo sinai Raima Saimani tabuk tourist lodge. Bo 2026 ni December mase o si, 31 December o si boni time period painai. Hinkhe bono to tabuk tarahura tangwi chwng inauguration khainai hi to bono to force khai maya. Agency no bo chwng o emon babe mo hai khe contract rwjak hinkhe time paiya sanile chwng bono force khai maya hai se. Hai hinkhe to quality maintain wngya wngnai. Hinkhe Gunamoti tongo yang tak Omorpur o, bo bo thik bo hai. Hinkhe boni time o bo painai hai se. Hinkhe bono to chwng pairwnai hwnwi to saktharwi pairw maliya hai se. Hwnkhe sir, nono belai belai kheno hambai, omo hai khe je chini tabuk je kok silchajak tongma rokno lukurokni bwskango serai serai khlaimani bagwi. Hwnkhe khajani takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na TTADC CM ni bwkhaktwi je TTADC hapang tamo tamo samung tangjagwi tong. Hai khe ba, salnwi saltamni swkang je TTADC ni hapangni bwkhaktwi Maharaja Pradyut Manikya ni twi dulmung bai haste gwnangwi no, amo hai khe community base je community hall 4 crore rang swbaiwi je tangjaknani bagwi je samung chengjagwi tongmani. Hwnkhe ah jagao thangwi chwng nugwi mankha Reang community, Uchoi, Chakma, omo hai khe community hall rok jeba eko community hall ni bagwi stone laying je Maharaja khlai tongmani. Obo norok CM ni bwkhaktwi srai srai khwnai mankha na. Khajani takhuk tei bukhuk song bwkha tongkhe, muchungwi chuku chuku khlaina muchungkhe Tiprasa dopha hai khe ba dophani bagwi samung khlai manya amtwi hai mungsa bo kwrwi. Khajani takhuk tei bukhuk song khe norok nugwi mannai thinango teibo obo hai khe je TTADC hapangni bwkhak.